Jo, hei si mer dann eng Kéier. Nee, nee, et gëtt kee Pokémon Opening gemaach. Et kënnen och nach aner Saachen drop maachen bei Team Lëtzebuerg um YouTube Channel. Ech begréissen dech hei zréck. Jo, et huet elo e bësse gedauert, bis dee Projet hei eng Kéier kënnt. D'Produkt, wat ech iech haut presentéieren, ass Plastik an eng Plastik. Dee Saz war sou schlecht. Hei ass se, d'Amiibo-Këscht mat deem, mat eisem Trio mam. 2003 am Splatoon 3 Event souzesoen mat mat dobäi sinn. A mir hunn nach e kleng Gimmick hei dobäi. Äh, jo, den Salmini, den Reservoir ass en Partner, dee gesitt jo en plus, äh, wou ass de, voilà, do ass de Präis en plus. Äh, dat wollt ech eng Kéier weisen. Wisou? Well mer mëttlerweil Leit déi e bësse sou meckeren, hey, dir kaaft jo guer näischt vum Reservoir. Ah dach, hei gesitt der et. Just dat mer am Normalfall de Präis ëmmer erofmaachen. An ech maache jo am Fong Reklamm fir dat der déi Produkter bei hinne sollt kafen, well et gi se nach aktuell bei hinnen, déi gutt Amiibos an dee gudden Salmini hei fir Splatoon 3. An voilà, mir gesinn hei déi 3 Helden. Wat ebe ganz faszinant ass, ass de Kolleg hei hanne, wou ech mech schonn drop freeën, deen nees dohin ze stellen. An ech géif soen, jo, dir, sorry Salmini, ech maachen dech e bëssen an d'Bild, dass de awer drop bleifs. Ech wëll ëmmer esou op d'Säit kuchen, ne. Ech ginn also mol op de Spaass, also fir 50 Euro, a wann ech awer deen Amiibo kucken, ech vum Gefill hier, ech sammelt den Amiibo jo och scho bal 8, bal 6, 8 Joer, 6, 7, 8 Joer, soulaang déi raus sinn. Ech weess net, ob ech sou e groussen Amiibo an menger Sammlung iergendswou hei stoen hunn, op jidder Fall net fir Splatoon, also deen do huet vill Plaz wech. An ech schwätze méi laang ronderëm, ech kucken awer iers hei de Spaass opzekréien. Et ass ëmmer nach schéi gewiescht, scho laang hier, wou ech eng Amiibo opgemaach hunn. Ech maache mol einfach, jo, ech huelen en Hëllefsmaterial, meng Oldschool Schéier aus der Lycéeszäit souguer meng ech nach. Wann een op der Aarbecht ne schafft, brauch ee keng Schéier méi, do ass ëmmer just fir ze bastele gebraucht an der Schoul. Maachen de Spaass hei iergendwéi op. Also ech freeë mech drop, déi elo am Grapp ze hunn, well dat géif hirem heesche meng Sammlung wär komplett. Dir gesitt iwwregens elo eng Kéier esou niewelaanscht an der Zäit wou ech hei opmaachen, Biller vu menger Sammlung. An ech mengen, Dat kënne mer jo nach verbesseren. Ech misst all Splatoon Amiibo hunn aus Splatoon 1, 2 an 3, déi et ginn. Six hours later. Also, dat ass net sou wéi Pokémon TCG, dat hei. Also, ech, Dir kënnt mir soss an de Kommentar schreiwen, wéi dir dat do matkrut gehat. Soss, also, et ass gutt, dat näischt ze iessen ass, dat ech kee Plot iessen, well ech géif hei do verhongeren. Dat ass sou Nintendo-Logik am Ganzen. Mee bon, ech verstinn et, well wann ech do den, den Mako, oder wéi heescht de schonn op Englesch, do gesinn, dann ass et halt besser. Ech war net gutt am Bastelen an am Schneiden, och als Kand schon net, an huet sech déi Joeren net méi verbessert. Sou, da mécht et knacks knacks an dann hu mer de Spaass hei iergendwéi opkrut. Da kann ech och hei de Karton esou erofkréien. Voilà. Dir gesitt eben hei de Karton, et Et gi Leit, déi sammelen se an zoune Këschten, mee déi Zäite si eriwwer. Jo, den Produkt mengen ech ass am November lescht Joer erauskomm gewiescht an ech hunn deen elo am Februar hat ech mer dat kaf. Ëmmer hei op der Säit stoen, wann ech eng Kéier 10 Minutten a mengem Liewen Zäit hätt, fir dann eng Kéier opzemaachen. Da geséit een hei nach ëmmer déi typesch Gebrauchsweisung, well mir si jo hei beim Live Opening souzesoen. An dann, jo, hoppla, do ass de Mako schonn, hei ass ëmgefall. Kuck mar wéi d'éischt hei eis hei Frëndin, also dat ass och scho schéin en Gimmick fannen ech mat mat de Masken, fannen ech ganz ganz schéin. Déi hunn och e gutt Gewiicht, also och hei ass ganz schéin, ech weess net ob der dat kennt, sou dass dass Löcherkäse souzesoen, och an där Faarf, do mierkt der wéi gutt ech mat mengem Plastik hei eens ginn. Fält mer souguer aus der Hand, wëll ech scho laang keen Opening méi gemaach hunn. Also wierklech ganz cool. Och hei sou eng kleng Kréinchen, dann kann dat eng Kéier e bësse méi no weisen. Ass zimmlech gutt gemaach. Dann déi nächst Frëndin. Hei gesi mer et. Och ganz schéin mat der Mask. Huet och hei da sou erëm schéin Tentakelen an hei ass nach e bësse sou een Onschëldskränzchen, nenn ech emol einfach. Vun der Qualitéit hier Ass et cool? Ech sinn awer éierlech, da gefält mer léiwer hei eis Frëndin hei. Jo, ech hunn zwou Frëndinnen, wéi et ausgesäit, nobody knows. An voilà, do hu se sech méi Méi ginn. A lo kënnt eben den Highlight. Ech fannen scho witzeg, sinn hei, ech weess net, ob et kënnt erkennen, Nintendo Couple sinn hei esou een Ziips ronderëm, ech weess net, wéi s dat op Lëtzebuergesch nenns. Et ass mol kee Lastik, et ass Dréin Deng, also ech muss hei mech richteg dru ginn an den Opening, ech hat do gewosst ech hätt den Opening net gemaach, just kidding. Sou kucke mer do, datt mer do keng Schréipsen un den Hellegtum hei kréien. Also ech ech soen déi, ech dass scho bal wéi eng Mutter Gottes déi soss a Reliounszäiten do opgestallt huet doheem. Hautdesdaags Platoon Leit spillen dann hunn dann e Mako als. Voilà, dat ass witzeg, ech kann e sou eraushuelen. Hei ass en, also dat ass richteg hefteg. Also déi Qualitéit och sou d'Rochelflosse an alles déi en huet. Ech fannen e richteg schéin an ech freeë mech drop. Dat do kritt e Gott sei Dank net erof. Den Ei Kolleg kënne eranzestellen. Ech leeën se mol fir iech nach esou hin. Dat muss nach bësse gesinn. Well elo een, een Amiibo gëtt et zwar scho vun em, wann ech mech net ieren. Ech kucken ëmmer sou eriwwer op mengem de fir den Kreuzen net dach dohanne steet den äh, Salmini. Soss ech ginn e ganz séier siche kuerz Moment. Dann ass d'Famill misst komplett net daran denkt. Ech gi einfach esou äh, cutten. Ech halen dat einfach dran. Ech muss och vläicht jetzt op Kopfhörer hunn, deen déi deen ech of, soss hätt der e ganz komescht Geräisch héieren. Esou. Hei gesitt der René war scho méi fréi rauskomm. Deen hat den Eric hei bei sengem YouTube Channel opgemaach. An äh, kritt lo Kolleg hei als Salmini. Also déi Produkter hei, ech freeë mech wierklech drop. Dir gesitt et, dass dass als plus aus, aus Japan an erëm esou en Import. Fannen dat awer ganz ganz schéin. A kuck mal einfach esou, déi ginn esou 7 verschidde Salminien drop. Äh, gi sou Këschte bei dem Reservoir profitéiert heiansdo do ze kucken. A kuck mal dat do, wat mer elo hei hei kréien. Also dir gesitt eng Kartonskëscht, Surprise. Déi leeë mer op d'Säit. Dann hu mer hei e ganz schéinen äh, Irokesen äh, Salmini krut. An ja, kucken dann hei opzemaachen. Wann dat irgendwie geet. Fand ich schon ganz witzig, dat do. Ah, ass och souguer bal versëlwert, kéints de am Geck soen. Dat ass scho gutt mat der Faarf drop geknuppt ginn, versëlwert Faarf souzesoen, déi se benotzen. Ah, dat gesäit richteg, richteg witzeg aus. Kuck nach natierlech nach, wat mer hei elo dran hunn am Karton, mat engem Scotch zougemaach. Do sinn dann, ah, dat ass dann interessant, Eeër, fir dann duerch, duerch d'Cover ze geheien. Also, wann der Hausdéieren hutt, Ech hoffen meng Kaze kommen net dodrun un déi Bullen. Dat sinn dann déi sougenannte Fëscheeër. Ech muss schon oppassen, dat net. Voilà, se rulle mer schon hei duerch duerch den äh, duerch de Livestream. Wou ass se da elo higefuer? Ech leeën dat elo ganz diplomatesch dann heihinner fir de Plastik lass ze ginn. Oh Gott, wat ech dat do gehasst hat. Sou, an heen, äh, heen huet da seng Mini-Fëscheeër da souzesoen. Also, dat ass schon cool. Kann ech eng an d'Schnëss maachen? An de Mond, pardon, net an d'Schnëss. Äh, nee, kann ich net maachen. Mee huet hien eis eng kleng Sammlung, da kann een eben esou e bëssen äh, dat Ganzt äh, verschéineren mat klenge Bullen. Ich hoffe, dass das awer och kee Knätsch, nee. Das ist einfach so Plastiksbullen. Na Gott, lo fällt mir schon eng rof. Mee ja, dat gesinn also kleng Gimmicken, also wann ee bësse sou eng ähm, Diorama wëll hunn ass Splatoon 3, das och hei am Land awer méiglech mëttlerweil. Na Gott, ich mat. Also déi Bullen, ich, ich, ich hunn e Gitter äh, E Gitter-Altor souzesoe fir den Amiibos, dat kënnt gutt, well ech mengen, do kann ech dat sou draleeën, e bësse verstreet, ne? Mee dat war et. Also wierklech den Highlight fir mech ass natierlech de Mako hei, ganz, ganz béisen Amiibo. Ech feieren dee wierklech. Also dat ass, do kéints de scho bal, do kéints de scho sou klappen. Also ech hoffen, de Video huet iech awer gefall. Grousse Merci un eise Partner Le Reservoir. Wéi ëmmer de Plastik nach hei op d'Zäit. Also ech raume elo hei op. Ähm, bleiwen nach 10 Minuten. Ech soll mech merci nokucken. War e bësse spontan. Äh, Splatoon 3 spillen ech nach emmer iwwregens. Wann een eis Bock huet, einfach an TL Discord schreiwen. De Link hutt der jo och an der Videobeschreiwung fir ze joinen, wann nach Lëtzebuerger sollten hei ënnerwee sinn. Grousse Merci un Le Savoir fir déi 3 Saachen an dir gesitt elo nach zum Schluss och nach eng kleng Foto, wéi ech dat dann a menger Kummerchen hei a mengem Zëmmerchen äh, dohinner presentéiert hunn. Ähm, Dat war et. Ob mer eng Kéier nach en Opening als Plan Hut kréien, ech weess et net. Ech meng wat d'Amiibo esou geet, mir sinn duerch an och elo wat de Video ugeet. Bis dann an ciao ciao.